Kipa umin. Mihing hina iga gel le, birthday mang thei, birthday mang thei ga ti le kipa umin tiu te. I kipa uve. Kei jong ka kipa, ibon a kipa diu ka ginchan. Hijongle birthday tahsan thudol a birthday mang te vang ana kihi poi. Hijongle birthday chu iman diu ahi. A Bimbim birthday jong hi aneo a kona kahin manpi ahin tuchan a. Chule Amumun birthday toh khatvei kum khat lhinna ding ahin amau hi. Date 6 jingkah a peng ahin. Ahile, date 5 jan toh hung kibang bang thoi ho ni simin. Hita chu kaga meh khom a, akilom thei dol a kabol, kei dei dan a, kangai dan a kameh khom a kibol jing ahitan. Boina jat chom chom jongle, athi amang thu ijauvin, mi kikap tuin, gal le tol tamtah um e, eihon insunga birthday program igong thei uvin. Phat pha ipi amasapen a ilhim jeh chu loupina chang hen lang. Birthday thu hi themkhat kasei besau be jep nom in. A Bimbim apen ahin, mangset la mangset chungnunga hinkho ana kimangin. Ama birthday hi anu thi ni toh kitoh ahin. Chujeh a chu anao birthday toh hung kinai thim phat na chu abon a gom sop in kimang hen lang. Hiche ni khel khel chu kiman da ta jongle akhoh poi. Khoi ne thei phat u le kiman da tante. Aphat seh nung birthday hi akingaisang deh poi e, hijongle. Ama bep hilou a, ginlungmon hung pen ahin. Hapta khat lang hi anung nelou tobang a hinkho kaman. Kachonset nung tamtah um e, kakigel doh e. Hijongle, kachonsetna kei chunga ipi dan chuhsah louva, kacha chunga, chapang khoilou chunga nachuhsah ham ti Pathen koma kana kilhasetna angol bang bang a hinkho kana manna sao tah lou. Hichen koima kangoh thei poi. Ahinla achaina khia kakah leu phat chun company commander pa hi Major Anis, Gorkha Regiment a kona hin, Bihari ho hin. Na Pathen chu, Pathen chu kibang ahi. Na Pathen koma nang nalungmonna nanei lou le, hiche chu lungmonna nanei lou le hi eiti. Lhakhat free leave peng kate chin, ati. Tulai tah hi kolte puja bol phat season toh kitoh. Leave mong mong vacancy umlou. Koima doh ngai poi, ken kasol direct ichin. Lhakhat ga um in lang hung kilen. Mopohna jouse kei thu ahi ti chu. Ken mopoh nang chin ti. Sap. Kei kaga chia kacha hinkho a amang ahipon. Pathen in eisempeh sa chu ken kaga khel thei jong hi dih poi. Kei Pathen in kalampi eisempeh a, eigonpeh a, hichan kahung lhunna Pathen taitom kahi ding kalhasetna hung kakigel le, kakigel doh e. Pathen in ahoijo aphajo jong asem thei in, ahoi mo pen jong asem thei in, abon a ding mel poi asem jeh in kalung among tai. Chuti chi dang kate, kei chi leng, company a chuti chi nom jouse chi thei lou ding. Kei jeh a mi boina ding kagel le hahsa kasa e, kati chu. Sepai a chu langkhat a kei kahung pot chu kei kalhun lhun le khat chuti chi ding salim a um sa hi chu. Khat lhun le khat chuti chi ding salim a um sa hin. Sepai hinkho chu tobang chu hin. Kei vaigei jeh a nat le sat ahilou a, lou thei lou ahilou ahile, chuti extension bol kiti a hahsa. Chuti extension bol teitei mihing kiti a bol jing jing mihing kiti chu. Hoilai mun jongle sepai sunga hi koima chan mi mit a mu lou. Kicheppi tang vo. Abi mi to hi ta. Hiti tobang chu hin. Hah chu asa, hahsa lheh jing e, hijongle. Kei le kei kaki study in, kakingaito in. Ahivang kum khat lhinna kalungmon louna khat seidoh le, hiti khop a hou le beh thu in lang tahsa thu jongle nunset khanset jong kabol kha poi. Numei chung jengin jong hitobang khanset jong kabol khapoi, pasal chung kabol khapoi. Galmi chungin jong kabol khapoi. Him le thal kichoi e. AK-47 kichoi hinkho kimang e. Ahivanga alo, ahilou theilouva mi harassment bol ngai khat chu kibolna chu hijongle. Kei insung kai ta pap kapuhna dinga harassment kabolna vang kahe khapoi. Kakingaito in. Na vang kasa lheh. Hijongle. Eisempa Pathen in alim le mel pua eisem soh kei u hin. Aman jong adei angaichat jong kijon thei intin. Kei eikouna jong hintin. Ahinkho ahoi jo sema asempeh nom jo hinte. Tin kagel in. Kakipah e, tin kate tuni birthday kum 1 chan. Thinna a. Insung mi, insah inlhang loi le gol, eingailu jong um in nante jongle. Eiho ham lom cha khat in mang u tin kipahpi u tin. Program ahithei chan ahoi thei a kilom thei dol in. Gung u tin, ti kigung le. Ago ju toh. A ipi toh ahile, akibol chu chu jeng tan, hethem u tin. Chule amani birthday jong ahin, ka birthday atam in atam jeng in. Ka tute ni jong, pa sitlopna jong kabol nailou. Ka tute ni jong pa sit kalop nailou hin. Ipi ahin demand diu ham amani thu amaho hi hetthem theina lungthim toh hung pilhing ahi tauvin. Ka tute ni jong. Apu in a kajo kham chu kaboipi tho ding ahi. Tuni khun che hi kati vang kaphondoh lou ding ahi. Jodi pa sitlopna toh. Gracie pa sitlopna toh ahin. Nikhat vang chu loupi tah vang chu lop ding tamtah hung kinei inte chu chu ilop kit diu nante ho. Aneo nalai tiu te na dina. More successful person hi phat le vang ting chu le hoitah ilop diu hi. Hiche na pu la jong kigong intin, kei jong kakigong ding ting chu le hoitah ilop diu hi. Na pa sung kakipahpi e, na pu kahahsai kagenthei e. Ahivang kahahsai kagenthei kakiti nom poi, kalung aneo poi. Nikhat vang chu nalung lhai nau, nakipah nau kabol thotho ding ahi. Hiche nahet diu hintin. Adang tamtah sei ding um hih in. Phat pha imu uva. Program igon ho jong. Jan mang tobang maimai program ina gong uvin. Chong chu ina chai kei tauvin tua birthday jong. Alim lom a ibol diu hintin. Amumun jong damnan nei intin. Abinbin damnan nei intin. Amani birthday hi, kilungmon a hi 6 November 2024 ahin. Amumun a hi, chuchu hitan. Abinbin a hi 18 November 2021 ahin. Amani birthday chu chudan deu chu ahin. Hijongle agom sop a kibol hin. Birthday manga birthday a popular hi put in le. Kipana alunglhai nau hintin. Damna theina din. Apun maicham jong koi utin, apun taona imanpi u hen lang. Ankong ni adiu. Ankong in chai phat u le. Ankong a an ineh chai phat u le. Birthday cake cutting chu achom beh mang nau tin. Anehna ding hin api jo hin taona mang hen lang. Ajou phat le birthday a ding a chun choma program gu te. Kasei. Ajou phat le, chuchu birthday phat le na. Chuchu anong neo tin. Anehna dingin apin taona mang in tin, pa koma kipa thuseina nei in tin. Cake cutting chu apun taona mang in tin, tin le cake cutting bol u tin na. Adang houlim nom nom le houlim thei hi. Kipa um e ti di tante. Apa nang sei jou ta in. Amani naote ni pen nikho ho hi igel a hile, mantah ti ding ham, mantah lou ti ding ham, hinkho ahin, ahivang apa eilem got ahin, eima sem ahipon, lungdon lengvai a hinkho akimanna nikho ahin, jouva apa in asei banga chu, kipah tah a man chi jong hilou. Jouva aman asei banga chu, amani pen ahin, lhiso a hinkho akimangin, Eisempa ana kigeldoh lou ham ama sei banga hi kei jong Vahboi in eivetsah le katuh in kakap jengin. Gol eng dinga hung peng katin katuh a kaka le. Aninu ahung lenglut in angol nei ham nanu chauvin thip uvin ahung tin ahung pho in. Anao neinu a di gel uvin angol nahiu chu nangni hi. Pathen in tobang asem thei hi ti heuvin lang Pathen hetna nei un ahung tin ani in eihung pho in. Keini jong ama thungainan kakitheh hul loi loi uvin, anu eimu lou di katiuvin. Pan hitobang a hin thil abol thei e ti hi. Nu le pa, asopi, u le nao, pi le pun jong ihetna bana, eisempan, ahoi jong ase jong asem thei eimusah ahi ti hi. Igeldoh na diuva eipeh hinte tin kagelin. Ahin apen jana ani in ahung hil a chun ka imu pon ahivangin anu apa dinga hi taona kana man ahi. Ken katu hijongle kei thisan a kona piang ahipon. Anu le apa hin iti agel dem amani gel ding dan chu kangaito ahile. Taona kamangin amani hin jong hin Elohim in thil abol thei dan ahetdoh na dinga apeh ahi tin akihetthem theina diuvin tin kataovin. Itaona ho hi pan eisangin anu jong lhakhat lam hi achanga um nom louvin alhi sohsoh in ken kana umpi in. In ahung kilhoh touvin hi, hichan geiya hi. Ikipana hijongle eisem hilou, Elohim in eisempeh ho a lunggelna ana kinei ho hi. Eidih lou jong, Elohim thilbol theina hethei louva, mihem in eithepmo na seh seh a, ana kigel in. Ithepmo banga thuh ding kihile hoiya, ikhut ikeng tong lemlum ding ahi, hitobang bep ding hilou ding. Pa lungdei kibol lou dan ho hi kingaito le. Alungsetna avenbitna kichangin tu le cha hicheng toh tunia hi hethem thei, gelthem thei a, mabana jong hitobang sempa hin, ei a ding imaban eisempeh ding, ahoi jo le apha jo eisempeh ding ahi ti hi. Nu le pan jong, idih louna ikihetdoh a, ibolkhel ikihetdoh le, itoh dih ding ahi. Ima jouse hi, eisempan asem ahin, ilunggel ingaitona jouse jong, ama ingailutna le ichondan ho hi, ahet soh kei ahi ti hin, ahet diuvin kadei in. Aman hitobang bol in ati ibol lou um ham, hitobang bol hih in ati ibol um ham ti ho hi, eima kikhol theina. Idam lai nikho a hi, lung igel theina diuva. Ama imudoh theina dinga eipeh jong himai thei. Ama lunggel in ihepoi hijongle. Ikigelna dan dan a, dihlou ikisah le kisuh dih ding. Hitia hi ingaito diuvin kadei in tun lha phat a hi. U le nao a hicheng toh. Amani pen lungdong lengvai in lhasetah in um jongle pan damna eipeh in. Tua hi kipana iman diu amani dam theina dinga. Ikilhamonna diuva apan apen nikho lhing hih jongle, amani a dinga kigom khom a, na atoh ho kipah tah a ineh khom cheh diu. Lhinglel lhasam hijongleng api kahina jal a keima taona mang dinga neigon u le kipah thuseina keiman neihung tao tang e o. Tao ate. Hallelujah, lungsetna le ngailutna a dim hatchungnung ka Pa Theng, na lungsetna na venbitna te ka chang uvin, leiset boina, lungdon hahsatna tamtah lah a, hise gaose lah a ka lennauva, nangman damna phate neipeh uva, ka lungdonnau ka hahsatna te ho jouse, nangman lungmonna kipana te ho eipeh a, tuni nikho a kipah tah a ankong umkhom thei dinga, Lulun in achate ni apen nikho hi hih jongle, amaho damna pha napeh jal a kipah thu seiya, nehkhom ding ankong te ho, umkhom thei dinga, nu le pa, u le nao, tu le cha te ho, nangman damna pha neipeh a, nikho pha neipeh a, ankong umkhom thei dinga ka um jal un ka kipah un, na koma kipah thu ka sei in ahi. Ka neh ka don ding ho jouse jong atheng lou nangman hung suhtheng peh a, aneo alen a natna hahsatna neilou a damna hiselna ka nei uva, kilungset tona, kingailut tona, ka diuva nangman na phatthei bohsa jongle avela phatthei hung boh kit in tin, na lungsetna na panpina nge a, na mi huhhingna Jesu Messiah mina na henga ka hung tao ahi e. Tui, tui. Chu soi peng pung e. Kum 45 bou hi me chu me. Alian pen. Atah pen kahi. Ucha ijat ni? Ucha thum kahi pa na. Tua kajo pa hi kum na nga se da kapa ni, kapa li ni bou chu me. Kapa ni bou. Ama hi na ko bol ai ngai du ya. Insung a championship ding chu ngau chu ka ko ta chu ka ko. Nunga hon jong na ta ve. Okay. Kei hi adih din sei, akheng kheng in sei taleng. Kum le lha sim louvin, kum le lha toh kituh louvin, ana kijon uva, ana kikham, ana kingol sai. Alun jouse chu jol kitin, thi le hin kikah ana kipanpi, ana kivoppi. Jole min lhung kei a kajol. Insunga khatvei bouseh kakipuilut masat pen ama hin tin. Ama jong eikhohsah in. Jol kiti hi. Imin kibang jong le ilunggel kibah da, themkhat i hobby jong akibah jep khat angai in. Jol lah dan jong hi thep ngai hin. Eiho hin min kibahpi bou jol akitin. Tin le be ikiti kit u. Marte khun jol akiti khu ipi ti ham ti le amaho jol lah dan khu Marte khu. Kajolpa ti le insunga kin jousea. Abon a pang jing. Jum mo tu se lou le aji kom bouseh apan lou bou akivat hi. Hichan khop a chu jol kiti hi. Aloupi dan dan chu Hmar ho lah hin. Kajolpa kiti bang chu. Ajolpa dinga thi khop a hin khu manga. Toh thei toh mo. Tonga pang jing khop a jol ana hin. Eimite hin. Ibol jouse hi a. Meitei po, Meitei ho tu se le. Naran. Ipi dai. Anaran bouseh ngen ahitan. Hichu hilou hile hi. Jol kija dan kiti chu. Insunga. Kei thalhenga. Kakhut kha kaban kha. Ken insang kating tong kating kajolpa in hung sai kati ahipoi. Kei hahsatna nikho a chu ading masapen ding ti chu jol ahin. Hiti khop a chu jol ana kinei hin min. Tulai khang hin imajouse hi atam gam tan. Atam tilen al jou tapon ti taute. Ken kajolpa kangailutna vetsahnan. Kanu le kapa masanga. Loi le gol masanga insunga hon lhom chat kiong le. Jolpa pon kasilpeh nomin. Kei chu, tin le kaloinu nong jolnu pon vepeh intin. Insunga. Neilou hahsa kiong le, nei kham kham a ibol tin tin, kei kaloinu hung tin, kajolpa ken pon batpeh ing katin. Kajolpa hi a red color ho hin tin ti jeh a chu. Pon lang hi aham pen pen. Red color. Hao kipun mong mong da. A color mong mong jong hi kajolpa color hin tin na. Kipa me, jolpa. I kikah hal diu hei. Enge. Na mi la chu nang pang ta. Hilou, chu hilou di. Kipa men. Ka gel kha lou bi, kajolpan abol in. Ka kiphalam doh in. Sona pana hi, hitia hi, ka min kibahpi hi, atheng theng a Paomlun hi um behseh lou chu na. Kipa umin, kum le lha langa chu sei a le ama hi an jua ka sei ma banga chu ka pa te lin ti di hi ta na hin na. A kum a sei a le ama Gollhan len nop lai thu a sei hi kin khu ka het lou lai hi. Jong le ka jolpa in ei ngailu in, tuni in ka gel pha lou be in ka loinu toh pun khat khat in present nei bol hon in. Ken jong phat khat le hiche kan bol kit de, kan bol phat le na hung kit hon de. Hichu hin tin, kin phat masa, insung maicham na na gun chung uvin chun kei hi ka jinei hi lai in. Boarding warden a kana pang in, ojan kana pang in, ka jolpa hin. WhatsApp group lai, Paumlun jol group an sip a lai. Hiche la ka la sah na ho kana koi ji le hin ama hin. Eihin gel kho in, insung kin a la sa na hung de ti hin. Kei jong chu ka thanom in ka kigu na hin, ahin. Hiche lai ta chu, hiche ka loinu jong hi boarding a um hin na, ka school chapang ho hi bou. A het soh kei hin. Permission ka la le hin boarding neipa school neipa hi anom pon ahile. Nom mo ka sa le jeng in. Langkhat a ka jolpa koma, jolpa ka hung thei lou de ti chu ka kiphalam in. Langkhat a khat pa koma sei teitei ding chu ka kiphalam kit in. Ka kingaito na hi vang in chu seimo na sasan ka sei na hile. Ka jolpa jong akhoh poi ati in. Ti chun pamang lun seh seh ahung in. Ahile tu chung in jong chun ka gel pha lou ben phone in bol in. Number hi kana nei lou ahi tan. En phone in hin. Koi na hi tam ka ti le, ka number na nei lou tam ati in. Ken jong. Henge ka ti le. Na jolpa ka hi tin. Ipi thu hi tam ka ti le. Insunga hepa in hiti tin kin, hepa kin ka gut diu ahi in, la sa na hung de hin, a la jong chu hiche che ka sim sah uvin. Nangin na sah de he tin. Iti ni hi de ham ka ti le, Thursday atin. Ani khu chu ka sim ai le, ni ni bou um in la jil na ding chu. Ka hinkhoa ni ni a la ka jil doh hi um kha lou be he. Sei ko lou hi la chu na, atah be he. Koi la jong kana pang in, la dang, thil dang dang a jong kana kimang chan, ahi vang in, ni ni sunga la ka jil a ka hetna hi um lou ahi. Hiche chun jan in jong hin ka kijil in, sun in jong ka kijil in, chu ka office a kana toh na, LPS ka kitun, in charge ho ahilou le, office ho lon pi se ham jong helou a la chu ka chuti ngolpi tho hi tan. Kijum su lou hi la chu hepa kin a chu kan sah lha ahi. Hiche jouvin, ka jolpa toh hin recording di ho hi ti ti ding ho hi kan gong an le tuni chun kigong lou be in, ka jolpa in jan lha chun in hetsah in tuni le hi ti ti kin ka gut diu ahi ti le. Thusuh la suh ho ka ngaito ai le hin hung ding. Hi nge ti ding ka kiphat lam ipi ka sei lha thei lou ahi vang in chu ka jolpa in ngailu tah hin kou jeh chu, en hetsah jeh chu, mai u si chu yes, yes a ka koi hin. Suna ka kivop na chu jan le hin ka chi thei ngel le nam tai ka lungdong na lai hin na. Ahin, kei hin excuse na ding hi tampi ka kigo na hi, itiem khat na, duty bol hon, PPM an sei va le hiti tin kisei them tan te tia chu hung ka hi uvin. Pathen lungset in, kin le dong ho, i gun bang uvin ka hin jon lut thei uvin ahile, nangho jal in kipa thu ka sei in. Chule, hepa jong hi, kichen kal mei mei kum 50 mu hi koima um behseh lou ahi tan. Ka sei ma ban jeh chu kei hepa hi kum 45 bou dam ahin na. Hichule, hepu khu, ka pu dam nalai in. Hepu khun kum 50 chu ngah doh jou in ahi vang in kin ka gun gut u le hin. Boina hahsatna insunga na lhun jeh in. Henun in dalhah pai pai jeh uvin chun. Ima kipa gol nom ma jong ka mang thei tapouvin. Hia chu hepa in, hepa kin a nin ku a hi ka thanom ahin. Hiche ho tabang hi, ipi ti sei dam, eiman jong phatthei ka kihol ahin na. Hepa kin a ka jao hi keinin jong, ahilou le ka jolpan jong, kum 50 kichen kal ahin, mu theina dingin i taonauvin pansah u hitin na. Keini kin jong le, hepa la a i sah mama i thah sah kit diu ahi. Nang kin phat jong le, hepa la hi, i sah kit diu, kei kin jong le, i sah diu ahi, i ngah doh jou vai dam vai le na. Hichu hin. Ken jong, tun ka jolpan jong, tunia hi te boina hahsatna kidel tu ding, tia chu ahin sei le ka thanom in, ahoi mama jeng in, tu kal, sepai na hi in, nong vai lhun, nong vai kun a jong le, nong vai lhun kun jong le, jol kong lhun dei tai ti nan hetsah de. Kong nong, na vai lhun a kana pan de hi. Na vai kun a jong le, na vai kun doh na, vai lha ka pan de hi. Ti chu hin, ti kei chu le in a um ka hin, in a um ka hin. A boina hahsatna ma nom lou ka henu le hepa hoi tia. Boina tua la ana chiu na tia la kana chi de he na. Ti chu eini kikah relationship i kisem han de hin. I kisem hoi ai le, itiem khat seina lou va chu, ucha kituh mo se su sanga chu eini relationship chu hung hoi jo de he. Nei le gou lama, sum le pai lama chu i sei ai le hin. Ima chu i kinei pon, hijongle, Thilpha hilou le kingailut khankho bol kiti ho hi, sum le pai nei ho bou bou na bol ding ahile, koima khat leiset chunga hi khankho kiti umlou ding ahin na. Hijeh chun i tho kham kham a khankho i tho a, i kingailut ding ahi. Ipi hile tun lhahna thilpha bolna chung uva, insung mite hin tin, ka jolte nin tin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e, kei phat chan chu tante. Kam he. Thi me. Thi me. Kipa min pa lungset na chang uvin. I khosa nau gam hahsa genthei um tam lheh jongle. Tuni phat na eiho hi, na pa jolte, nupa hung uvin kipa mama jingin, sopi sanggam nei kiti hi, sopi sanggam khat nei be hiuvin, insung mi na, kipa min. Pen pa lungset na chang uvin, i khosa nau gam hahsa lheh jongle, hun pha phat pha phat ipi uvin tuni phat na, tute, pi ni ho hi vin na geldoh lou thei lou. A pi nin kipa lheh jongle tuin pi ni khu hi. Seitam na lilunga, nau mel na kimu hi jong tuni pan che ho tu. E hai sa un tunu pan tuni kimau kipa bangin kipa chinin damtah in ilhun pin tunu. Kum dang thang dang le sang pha joi bol diu ahin. Tuni phat na hi. Ache. Tute geldohna. Birthday kiti hi sei jong kisei nom pon jongle tute geldohna hin. Ani khu hin midang pin toh kibang lou deu le. Hahsa tah genthei kithoh jongle elim jal a. Genthei te sumil tah ding gel tah lou ding. Kipah thahna pan malsom tah ipi diu ahin. Lunglhing vai tah le, lhalhing vai tah na kigelna ho le, khase tah na kingaito nau te pa eiho dingin apha lampi eipui jon tinu. Mi masa, Job te inkon vina le, hesoh gentheina dim jou kei, mangtha kei jongle, elimin, anung pi kit phat ni asang a hoi jo pha jo tamtah te eipi ti mu vin tabang chu eiho jong, elimin, thilpha pha ibolpi nom jal uva, thil hoi hoi ibolpi nom jal uva, phatthei iboh nom jal uva, mihem gel a, mi vangset te le, mi lunglhing te hiuvin jongle, elim gel a chu, adeisah tah te pan agimbol masa ti tabangin, tuni phat na, tute ho pin chungchang thu a, ilelunna teu le, ilumangbatna teu jong pan, eiho ding kipana isemdoh pi kit un tin tuin, khulang khang kipana kipan tan, asang pha jo pat ipin tinu, jolte damun tinu, bonin, namte tinu, pan hun pha pha ipi pe to pe ti gel hi tinu, dam kum khu jong pan ipin tinu, tuni kei dam kum khu chu, chomcha bou hi jongle, asang a hoi jo pha jo te, nanu napa ten, hung chan cheh diu hi tin kei jong, kakipah jal in, tute ho, chate ho, nabonchauva, kei, ta kichenna kum 50 hi, masai pun asang a tam jo, kum 100 mu ding nei, nei taopi leu chu kati, kati nalai bon na. Pan vang eibon tinu, asang a pha jo hon jo eichan pi diu ti hi. Geldoh tun la kipah nau te hi pan vang eibon tinu, apa jong jing na chi pai di hita jan, ajol a gol te hoi ta, kihoulim man lou ahin. Tu chung ikinpi jal uvin, ingai tah te hoi ta, toukhom a, kivaihomna le, kihoulimna kinei man lou hi jal in, dam uva phat lang inei phat tun le, thu pha pha la pha pha seikhom in tinu, kilungset thu te seikhom khankho, nunkho, itho thei chen diuvin tuna phat na hi, kipa thu jal a tuni, na pan tabang thil bolpeh te na le, pan vangboh eipen tinu. Ihesohna masate sanga hoijo phajo pan, kipana eilhutpeh diu hitin. Eihim chu thil bol thei hi, thil pha bol thei hi ti he tinu. Hichun aman abol a le isei tah ma banga, Job te inko chungchang thu vena le bon ama sa kei ve kei jong le, asanga phajo hoijo pan agonpeh thei bana, eiho tuni leiset hinkho ichen u kuman phohboi khosa jong le hen, Elohim in eiho diuvin sankhopi iga koipeh nalai na, sankhopi iga mu nalai diu jal in Elohim in eipui lhung diu ahi. Hichun kihou lel louvin thanom tah mai in ithilto teu hi aselam hilou aphalam joh pan vang eiboh diu ahi, thilpha eibolpeh ti kinem chin ti kanom a kon sei doh ahi. Tamna mang tiu le. Na kisim na tamna mang diu ta chu. Hallelujah, hallelujah. Ka hinnau, ka damnau, ka Pa Elohim ja, thing chungnung loupi chungnung, ka pu Abraham, Isak, Jacob a ja, thing chungnung loupi chungnung hi ja, nahenga kipa thu kasei u ahi. Tuni lha phat na tama thu kaman ho hi Elohim ja, mihem hina thanop man hilouva, na thilbol ho kavet u chun mihem in katoh kha poi lou le, kamu kha thei lou thil, mu kit thei le mu thei a neipeh bangin, kamau thil lhung ding tamtah te Pa ja nangman neigonpeh ti hijing sunga kipah thanom a, tahsa hinkho a genthei hahsan, lhilut jong le vang Pa, kamaban uva sankhopi neiga peh nalai ding kamu dan hin kipa thu kasei u ahi. Tun lha phat nang koma insunga kakipah nau te nangman ma hin vang hin bu a, Pathen bu nu katao kit u ahi. Tuni phat na koma birthday cake ka teu jong hi, tute jouse kipana banga kipana lhung kei nei jan, nu le pa te dam kim kei a, na vangbohna changkhom thei dingin namai a kipa thu seikhom tuni lhinglel tah ma phun jong kathum katao nau te lhing hijongle Pa ja nangman na vangbohna tamtah neipeh ding te kamau um te hi kinem jing le, kangah le la khosa jing dingin kahinnau kadamnau eiumpi uva tuni phat na insunga kipanau kagol kapai te kajol te tabona kadam kim kei ma Pa na tha na jal a katoh katham te jouse nangma loupina hina thei dingin, kasei khel kasah khel kangaidam eijansah kit diuvin tun lha phat kapa ama katute kipana thanopna banga kabonchauva kipa thanom a hinkho mang thei dingin kamau eipuipeh dingin seikhel sahkhel kanei teu ngaidam eichansah kit diuvin athisan mantam a lhanu ka Pakai u Joshua Messia mina katao u ahi. Hallelujah. Lim bang gambin a kon, theilen vanlen eiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Setlei van choi pah bang, kalungsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou, achulsa kum jatam, galkai kanung vet le, loupi kasai u lou, lamsao kakaldot jing. Tuni kum 50 chan, senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Pon lei pah hoi jat kim banga damtheina le phattheiboh tu le cha, melsom sim eipe pa. Senji toh mel kim a, nou choi theina jouse, koidang jeh ahipoi, ka Pa Theng nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai ka nung vet le, loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin ka thangvah e.